Oke, selamat jumpa kembali bersama Pipit. Ya, live ini. Ya, ini yang live. Live, live. Inilah anak-anak, Le. Iya, ini Stin. Cucu, cucu. Oh, cucu. Anak. Oh, cucu-cucu dari pertama. Nenek Stin. Cucu pertama, anak pertama. Oh, cucu pertama, anak pertama. Oke. Keluarga Bapak Stin, Le. Ya. Nah, ini. Ini proses pemindahan jenazah. Masih ada minus dua. Batu, Pelulungan. Oke. Oke, terima kasih. Ya, terima kasih ya. Ya, inilah peti atau erong yang luar biasa besarnya ini. Wah, gagah sekali. Dan mobil akan ditempati oleh jenazah nanti. Sudah didekorasi sedemikian Tabe' lako kita megahnya. Te marassan rokko lan inan kamasussan allo totemo. Nala'bi wattunna tu la tanii umpasule lako tongkonanna te tomatuanta. Apa dolo io mai to la mentengkaki lan mai te ongan manonna. Maikomi taba kita sola nasang tapalaku pa'tunduan langngan Puang Matua. Den upa' na lan te kapalingkanta rekke tongkonan Palisu Padang. Tontongki' narondong Puang Matua, naderrang Puang Mana'pa rekke to tongkonanna te Mbe' Talan. Iamo pale to lako kita sola nasang, maikomi tapara ala inan, tala kadokkoran, tapalulanganni Puang Matua tu penaanta sia tangnga'ta, den upa' na iate kapenomban tu la dipogaukan allo iate temo, lan kapenomban misa, mellong io pentirona Puang Matua, naposaruranni mamasena lako kita sola nasang, la'biraka lako anak kampona te tomatuanta. Na lan te kamenomban allo totemo, den ba'tu pira-pira tengkan tu la dipogaukan. Iamotu ma'pempissanna kada pebungka tu marassan tapogaukan totemo. Ma'penduanna ibadah tu la nabangki' Bapak Pastor lo' mai Paroki Ati Tamerdoda Makale. Ma'pentallunna sangpuku kada dako' tu la nasoyan tomatuanta yang mai Tondon, ibu Isabu tu sangammi Bapak R. Salurante. Ma'penapa'na istirahat, ma'penlimanna pengusungan jenazah. Apa dolo io mai to la kukua lako kita sola nasang, tabe' lako to sitaranak aluk mello langi'. To soyang kada tamballe-balle. Bapak Pastor sisola sangtoyanna, sangsitoyanna. Bapak Pendeta, io mai ba'tu pira-pira denominasi gereja, sia bai den dukaki' tu lan mai kasallangan. Kukua duka tabe' lako to untoe tintingna te tondok. Ambe' to ma'parenta, tabe' lako torroan bati' Puang, inde tallu lembangna, bati' ma'dika yang mai kalambunan, torroan sokkong bayu da mai ulunna salu kalua'. Kukua duka tabe' lako balimbing kalua' loko' tangkauranan torroan to parengnge'. La indena te Ma'kale, la bu'tunna io mai ba'tu pira-pira inan. Tabe' lako ton umpamanda' tampo kalua' torroan keamanan, Bapak Kepolisian. Tabe' duka lako kita sola nasang io mai kombongan kalua', tang ku upu' la unsa'bu'i tu tanda bu'tunta sola nasang. Apa la kupopa'pampang bangmo lako kita sola nasang tu pekatabe'ku. La'biraka lako anak ampona Mimi Kandorena te lan tomatuanta tu la dipamale rekke tongkonanna dako' ke mangkaki' ma'ibadah. Kukua umbai melo samelo-melona ke tapa'inai tu kapenombanna allo iate, na ia ke den alat canggih lan lu kantongta sangattu umbai la'bi marampa' ke ta nonaktifkan sattu, ta mentama kamenomban. Ta menteka lako lauran ma'penduan tu la tapogaukan allo iate, iamotu kapenomban lako tu lan soyanan kapenomban lan te makareto lan allo totemo disorong te mai. Lagu pembukaan Sensilan nomor 1. Kini saudara kita menghadap pada Bapa Allah penciptanya. Mari kita hantarkan serta kita doakan agar Bapa menyambutnya. Salibnya di dunia dengan rela disangga, penuh kesabaran. Kini saatnya tiba, pahala diterima dari Bapa penciptanya. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga Allah, sumber segala harapan, yang telah membangkitkan Yesus dari alam maut, melimpahkan penghiburan iman kepada saudara-saudari. Tomatuangku sia sangsurangku sola nasang lan sanga pa'kaboro'na Puang Matua. Allo totemo sipulungki' lan te ongan banuanna torroan tomatuanta. Pada-pada mangimbo langngan olona to kumombongta. Sitetena inde torroan tomatuanta tu allo totemo narencana te mai to ma'rapu. La umpalelei rekke tongkonanna, tongkonan Palisu Padang. Tu la nanai keluarga la unnambului tu diona patirassangka'na inde torroan tomatuanta. La urrundunanni tu diona alukna sia la urrundunan tu diona ada'na. Tu la napabayui bayunna, la napadoroi dodona. Sukses terus. Mantap. Apa boleh? Kope. Dennopa nabengki' attu melo Puang Matua. Na iate sara' la napatengka inde to ma'rapu, la umpalele inde torroan tomatuanta la ma'lingka melo. Na apa tu narencana, apa tu naanga', ma'din la dadi situru' lalan-lalan pa'poraianNa Puang Matua. Namun sebelum kita melanjutkan perayaan ini, mari di hadapan Tuhan kita hening sejenak dan mengakui dengan rendah hati segala dosa dan kesalahan yang kita perbuat selama ini. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah mengalami kematian tetapi dibangkitkan oleh kekuasaan Bapa dalam Roh Kudus. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan Yesus Kristus, Engkaulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Mu akan memperoleh kehidupan kekal. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Tuhan Yesus Kristus, Engkau menyediakan tempat bagi kami untuk bersatu dalam kerajaan Bapa. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Marilah berdoa. Allah Bapa yang berbelas kasih, Putra-Mu Tuhan kami, Yesus Kristus, telah mengalami kematian seperti kami. Namun Engkau telah membangkitkan-Nya pada hari ketiga. Dengan demikian, Dia telah menghancurkan kuasa maut untuk memberikan hidup kekal kepada semua yang percaya kepada-Nya. Orang tua kami ini telah percaya bahwa dalam diri Putra-Mu akan ada kehidupan kekal. Orang tua kami ini juga mengharapkan hidup bersama Engkau dalam kemuliaan di surga. Maka kami mohon, terimalah dia dalam kerajaan-Mu. Ampunilah dan hapuskanlah dia dari segala dosanya, supaya pada hari kebangkitan ia menikmati kemuliaan-Mu. Dan semoga rencana memindahkan orang tua kami ini ke tongkonannya pada hari ini, Kau beri kami waktu yang baik, cuaca yang baik, sehingga rencana ini bisa berlangsung dengan baik pula. Dengan pengantaraan Yesus Kristus Putra-Mu Tuhan kami, yang bersama dengan Dikau dalam persatuan Roh Kudus, hidup dan berkuasa Allah sepanjang segala masa. Kita dengarkan sabda Tuhan. Sabda Tuhan dari Kitab Kebijaksanaan. Orang jujur akan menikmati ketentraman meskipun mati sebelum waktunya. Sebab kehormatan seseorang tidak diukur menurut panjangnya usia dan tidak dihitung menurut jumlah tahun. Sebaliknya, pengertianlah yang bernilai sebagai uban, dan hidup yang tidak bercela bernilai sebagai usia yang lanjut. Karena hidupnya baik, orang jujur dicintai Allah. Ia diambil dari tengah-tengah kaum berdosa dan disentak, supaya budinya tidak dipengaruhi kejahatan dan hatinya tidak dijerat tipu daya. Sebab kejahatan mempesonakan, sehingga kebaikan menjadi kabur, dan nafsu menggairahkan, sehingga goncanglah hati yang tak bercela. Dengan mencapai kesempurnaan dalam waktu singkat, maka orang jujur tidak kalah dengan orang yang berumur panjang. Tuhan berkenan kepadanya, maka ia cepat-cepat diambil dari tengah-tengah orang jahat. Orang bodoh melihat semuanya itu, tetapi ia tidak mengerti dan tidak memahami bahwa kasih setia dan belas kasihan Allah menjadi warisan para pilihan-Nya dan perlindungan Allah tersedia bagi orang jujur. Demikianlah sabda Tuhan. Stensilan nomor 2. Tuhan sertamu. Dan sertamu juga. Inilah Injil suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Tangia kumua ia manna kupassambayangan, sangadinna mintu'na duka tu to umpatonganna' belanna pangadaranna. Kumua anna mendadi misa' sola nasangi, susi Kamu lan kaleku, o Ambe', sia Aku lan kalemi, anna mendadi misa' duka lan kaleta, anna patonganni issinna te lino, kumua Kamu tu ussuana'. Sia kusorongmo lako kalena tu kamala'biran mangka mipakamasean lako kaleku, kumua anna mendadi misa' duka, susi kita misa'ri. Lanna' kalena sia Kamu lan kaleku, kumua anna sundun kasiturusanna, anna issanni issinna te lino kumua Kamumo tu ussuana', sia umpakaboro'i tu tau iato susi Kamu umpakaboro'na'. O Ambe', kiporai ke sisolana' tu to mangka misorong lako kaleku, umba-umba kunii. Anna kitai tu kamala'biranku, tu mangka mipakamasean lako kaleku, belanna mipakaboro'na' tempon dio mai tonna tang dikombongpa te lino. O Ambe' malolo, moi anna tae' natandaikomi issinna te lino, apa Aku kutandaikomi, sia naissanmo te tau iate kumua Kamu tu ussuana'. Susimoto tu kadanNa Puang Matua. Lako kita massola nasang tu sipulung lan te inan kamarintinan. Inang manarang ia nene' diponene', unnannangki' sangka' kita bati'na. Ada'ta Toraya, kumua ianna den mate, na tae'pa na den la dikaburu', disanga to matua. Iamoto na ianna den mate, na den mangka didio, tae' na den dipopendulu sau'. Belanna digente' to makula'. Iate to matuanta lan digente'. Dako'pi ke dako'. Na la dirundunan bulo tu diona pakira sangka'na. Na dilente-lenteranni situru' ada'ta Toraya. Napori pekabulunganta massambayang lan olona to kumombongta. Ke ma'karudusanki', namane diala disumbung to mate, na digirik diong sali, nikurung mo tumangi' tu tau. Tumangi' tu tau, belanna senga' tondok, senga' ada'na, biasa tau kuanu sumbung penaa, biasa bai dituli marira, batu te. Karena perempuan sisip, biasa kusisipkan kemarin, susina te apa. Na allo totemo, iate mai anak nadadian bongsu nakianakan sola mintu' to ma'rapu, ma'rencana la unnangkai inde torroan to matuanta. Rekke tongkonanna tongkonan Palisu Padang. La nanai rundunan bulo tu diona pakira sangka'na. Inde torroan to matua. Iamoto na den sipulung allo totemo sipassambayangan misa' sola misa'. La'biraka situru' aluk natibambangi inde nene' batu ambe' tapassambayangan. Umpassambayanganni kumua dennopa na iate torroan to matuanta torro mala'bi' diloko. Apa belanna la napapayan inde anak nadadian bongsu nakanakan sola mintu' to marapu tallang tanda mali'na, tanda pa'kaboro'na, iamoto na la narundunan bulo te diona patirassangka'na ulen di katongkonan te la dipogau' te attu dipatulangan. La napabayui bayunna, la napadodoi dodona. Situru' apa tu nama to marapu. Anna dadi pole te diona rencanana inde to marapu. Puang Matua ia tontong bang ullapa-lapai. Tontong bang urrodan tintingki. Apa tu sipatunna la dipogau', siapa tu selle'na la takarang. Na iate rencana iate ma'din la dadi situru' lalan-lalan pa'poraianna Puang Matua, sia situru' tu apa naanga inde to marapu. Iamoto namaleso tialling tama suling pa'peranginta kadanna Puang Yesu allo totemo umpakainga'ki to kumua, passambayanganna Puang Yesu lako to unturu' bate lalanna kumua dennopa namendadi misa', susi Aku misa' sola Ambe' dao suruga. La umpogau' misa' sara' kapua, susitu la napogau' inde to ma'rapu, parallu diangkaran tu disanga kamisa'an. Misa' kada dipokua, pantang kada. Ianna den to misa' lalan lalan kapuanta belanna napori kasialamasean kasipakaborosan. Magasa pada magasa, maringan pada maringan, mentengka pada mentengka, boyo pada boyo. Iate rencana la dipogau' ma'din la sundu langngan lolokna, la upu langngan pendaunanna. Belanna nakalo pa'inaanna Puang To Tumampami, belanna mipogau' tu diona kameloan, kamasokanan, kamanambanan, tu la napapayan Puang. Tama. Kabar kampe malam memang itu kada belanna minta aku jelaskan ini namu Yesus. Misalnya kan pokok. Iya. Patuna. Ianta morai umpogau' tu disanga kamisaran, kasanginaan, rongko'. Belanna apa tu tapogau', napassakke Puang Matua, sia la dadi situru' lalan-lalan pa'poraianna Puang Matua. Iamoto namakada tu Puang Yesu nakua, "Ia kusae dao mai suruga tae' kumua la umpogau'na pa'poraian kaleku, sangadinna pa'poraianna tu Ambe' ussuana'." Kenna la pa'poraianna Puang Yesu la dadi, tae' na la mate dao kayu pea'ta. Misalnya lenno kacawa Puang ia. Apa belanna dibenmo passanan tengko la mate diata' do kayu pea'ta', belanna la nala'bakki mintu' dosa sia kasalanta. Tangia pa'poraianna tu dadi, sangadinna pa'poraianna Ambe'. Susi duka tu la tengka-tengkana katuoanta. Ianna la pa'poraianta bang tu la dadi, simisa-misata wae, pada kotek miki. Aku ri, pongkali ri, yang biasa rusak ya. Rusak tu pa'inaan lan. Apa ia den tontong bang misa', misa' nakoleki, taturu'i, dadi tu apa. La melada ki mete patuan. Kira tu mikotte le. Ianna dolo mo londongna, nakukua to, undi nasang mo to kira. Belanna itu. Iamoto siulu' massola nasang, memang ko kita massambayang. Dennopa na iate sara' la napatengka inde to ma'rapu, la umpalele inde torroan to matuanta rekke tongkonanna. Ma'din la lumingka melo, tu la nanai rundungan bolo tu diona patirassangka'na, Puang tontong la urrondong tu sola nasang. Amin. Marilah kita menyatakan iman kepercayaan kita. Aku percaya akan Allah, Bapa yang Maha dan akan Yesus Kristus Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung oleh Roh Kudus, dilahirkan oleh Perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Marilah kita memanjatkan doa-doa permohonan kita. Saudara-saudara terkasih, Tuhan Yesus bersabda, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan memperoleh hidup kekal. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya." Percaya akan sabda Tuhan ini, marilah kita berdoa kepada Bapa di surga. Untuk orang tua kita, Bapak Ratu Palulungan, karena pembaptisan, ia telah menjadi anak Allah. Semoga ia diperkenankan masuk ke rumah Bapanya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga sesudah segala cobaan di dunia ini, orang tua kita diterima dalam kedamaian dan kebahagiaan kerajaan Allah. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga Tuhan membalas segala kebaikannya dan menganugerahkan ganjaran yang berlimpah kepadanya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Untuk seluruh keluarganya, supaya Tuhan menghibur dan menguatkan mereka semua. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga kepercayaan kita tidak goncang karena cobaan ini, tetapi semakin berakar dalam Kristus, kebangkitan dan kehidupan kita. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga kita yang ditinggalkan di dunia ini kelak bertemu kembali dengan orang tua kita di surga. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga orang tua kita, Bapak Ratu Palulungan, yang sudah dipanggil Tuhan di masa mudanya, menikmati kebahagiaan kekal dan kelak menjemput kita di surga. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Untuk semua yang hadir di sini, semoga kita semakin yakin bahwa persaudaraan yang diikat dalam Ekaristi Kudus tidak dapat diputuskan oleh kematian. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Untuk seluruh umat Allah, semoga semua anggotanya memberi kesaksian tentang kebangkitan Kristus dengan sikap cinta dan semangat berkurban. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Demikianlah, ya Tuhan, doa dan permohonan yang kami panjatkan ke hadirat-Mu demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Kita lanjutkan dengan persembahan. Stensilan nomor 3. Persembahanku dan persembahanmu berkenan pada Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima di muka Tuhan dan keselamatan serta seluruh umat Allah yang kudus. Ya Allah, terimalah persembahan yang kami unjukkan ini untuk keselamatan hamba-Mu Ratu Palullungan. Semoga berkat persembahan ini Engkau berkenan menganugerahi dia kehidupan kekal dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Dalam Dia terbitlah bagi kami harapan akan kebangkitan mulia, supaya orang-orang yang berduka karena kematian yang tak terhindarkan dapat terhibur oleh janji hidup abadi yang akan datang. Sebab bagi mereka yang mengimani Engkau, Tuhan, hidup diubah, bukannya dilenyapkan. Dan bila di rumah kediaman di dunia ini telah hancur, tersedialah tempat kediaman kekal dalam surga. Sebab itu bersama para malaikat dan malaikat agung, bersama singgasana dan kekuasaan, serta seluruh laskar surgawi, kami melagukan mada kemuliaan bagi-Mu dengan tak henti-hentinya bernyanyi. Mada Bakti 250. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa. Surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga. Terberkatilah yang datang atas nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan Dia mengambil piala, sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Marilah menyatakan misteri iman kita. Wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan, kebangkitan-Mu kami muliakan, hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami persembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus, dan Uskup Agung kami Yohanes, dan Uskup Agung Koadjutor kami Fransiskus, dan semua rohaniwan. Ingatlah akan hamba-Mu, Ratu Palullungan, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudara kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu. Dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan jangan masukkan kami dalam cobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, surilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu, selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Dan bersamamu. Lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tubuh Kristus. Amin. Mohon perhatian, yang boleh sambut adalah mereka yang telah dibaptis dalam Gereja Katolik atau sudah diterima resmi dan sudah menerima komuni pertama. Amin. Stensilan nomor 5. Maikomi taperangii passakkeNa Puang Matua tu isolasi iate, tu la tapake umpassakke tu diona erongna inde torro tomatuanta. Ta massambayang. O Puang to makuasa, Puang tang padan-padananna. Inang tae' tipamulanna, tang katampakanna tu Inang situru'mo lalan pa'poraiammi kumua iatu bombo mendeatangki la'bi mapusanna kapa'. Sia la dipakinalloi katuoan marendeng, la dipa'pipik madurinding pa'pora mepamalambe sunga'. Iamoto Ambe' liu kaboro', kimaroko sundun mati' kalemi kumua passakkemi te uai iate. Parokkoimi kamatotorammi, dennopa situru' rannu matoto'ki, anna ullendu'i uai iate mintu' tu apa dipipikki la unnampa' kamatotoran, kamabukuan, kabattaran sia katuoan marendeng sae tama bamba suruga, tu inang la kinii tuo manaman totemo sia tontong sae lakona. Amin. O Puang to makuasa, Kamu tu ussua Nabi Elisa umpasita'pa sia sola uai kumua uai iato umpabu'tu kamalapuran sia kaloboran. Umpamadiongankanni penaangki kumua papatuimokan lima mamasemi, passakkemi te sia iate. Dennopa na apa-apa tu dipipikki uai tu mangka dipasita'pa sia, dipatoyang io mai pangrosonna deata bulituk, napematotoi Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Stensilan nomor 5. O Puangki, mintu' torro tolino, Kamumoto tu mampa'mala'bi'ki, Kamu duka sendang rannungki, lan katuoan, lan kamateanki. O Puangki, Puang pela'bakki. Maikomi tapadarani passakkena Puang Matua, te to taunna inde torroan to matuanta. Ta massambayang. Puang Ambe' to kumombongki dao tangngana langi'. Tu Puang oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobana mintu' passakke. Malako sundunkan mati' olomi, o Puang, kumua passakkemi te tau-taunna inde torroan to matuangki. Tinti susinna rapang-rapang garaganna tau-tau nangka pa'gantiananna. Tanda pa'kaboro'na sia pa'kamasena inde anak nadadian bongsu nakianakan, napapayan lako te torroan to matuanna. Dennopa mitontong rinding pala' ungkulambu tarune massola nasang, natontong sangkutu banne unnisung sabo kiamboran, tontong sipalisunna sipaseponna kalepak, tang sipairisan angin, tang sipasimboan darinding mintu' massola nasang, anna salangngan-langnganna mendaun sugi' dio batang ri kalena, anna salangngan-langnganna mentabeanan dio tondon to batangna, mintu' to ma'rapu tallang, belanna Karistu Puangki. Amin. Maikomi tapadani passakkena Puang Matua te erong iate, tu la dinai umpopelayo mana'pa inde batang rabukna inde torroan to matuanta. Ta massambayang. Puang Matua Ambe' sumpu mamase sia lu kaboro'. Tu Puang mangka ungkombong langi' sola lino sia mintu' issinna. Mintu' tu apa mipadadi den nasang patu borongna lako kami torro tolino. Kamumo tu sundunni to katuoanki torro tolino lendui ma'rupa-rupa adan, o Puang, kumua kipake meloi kami taummi. Iamora to Ambe' lu kaboro' angki malako sundun mati' kalemi tu kumua, passakkemi te erong iate. Tu la dinai umpopelayoi inde torroan to matuangki, tu mangkamo mikabe ampang mati' di kalemi. Dennopa na ia tu bombo mendeatanna la mitarima marampa' lan kadatuammi, iamotu suruga tungkasanganna, tu kipiang-piang kami mintu' torro to ma'patongan. Iamote tu pangimbona taummi tu kisorong mati' kalemi, umpotete Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. massambayang. Puang Ambe' sumpu mamase sia lu kaboro', oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobana mintu' passakke. Kipudikomi sia kipakala'bi'komi, o Puang, lalangkan kamasannangan, lalangkan kamasusan, susitu a'gan katuoan murampoi inde to ma'rapu. Apa tontong bangkan ma'pasande mati' di kalemi. La'biraka, o Puang, mangimbokan mati' kalemi kumua benni attu melo, patangngaran melo te to ma'rapu. Tu la umpatengke te sara'na inde torroan to matuangki, la umpalelei inde torroan to matuangki, rekke tongkonanna tongkonan Palisu Padang. Dennopa na iate sara' iate, Puang, la lumingka melo, na ma'din la dadi situru' lalan pa'poraiammi, belanna Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Semoga Allah yang Maha Kuasa senantiasa membimbing, melindungi, dan memberkati kita semua, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari, pergilah, misa sudah selesai. Syukur kepada Allah. Stensilan nomor 6. Tuhan, di Kau naungan hidupku, indahkan doaku. Bila hati mengarah pada-Mu, limpahkan rahmat-Mu. Aku selalu diincar bahaya sampai akhir nanti. Tuhanlah perisaiku. Tuhan, semoga di Kau mendengar tangisan hatiku. Tanganku angkat di hadapan-Mu. Pandanglah diriku, jangan sampai Kau tinggalkan daku sampai akhir nanti. Tuhanlah perisaiku. Iamoto tu kamenomban, suna panata Bapak sisola pengurus inde Rumpun Pantan Utara. Na lako kita sola nasang iatu kakinaanta dikua kurre sumanga' lako kita sola nasang salian dio mai kamatean. Tamentengka tama tengkan sara' ma'pentallun, iamotu sangbuku kada dio mai keluarga tu la nasoyan tomatuanta kisa'bu sangammi Bapak Ratte Salurante. Lako Bapak kiben wattu. Ullendu'i anakna Kondo Tarapang sisola bongsuna kianakan inde siulu'ki sisola le'to barra'na ondong raka lako mintu' to ma'kaponan ao'. Nasuana'i bendan ulampa sompa'i sangbuku duang buku sia kakada lako tingayo alla'ta sola nasang. Dolo jomai la messimanna' lako tuang pandita, o tuang pastor, Sisola mintu' jemaat. La mengkatabe'na dukana' lako mintu' tong pandita tu hadir sia hamba-hamba Tuhan lan te allo totemo. Tang dipokada la mengkatabe'na lako mintu' instansi pemerintah yang hadir. Ada juga yang terhormat bapak-bapak anggota DPR yang terpilih dan masih sementara berlangsung sekarang. Mungkin tidak sempat saya lihat satu per satu. Lako mintu' tokoh-tokoh pendidik, tokoh masyarakat pemuda, tokoh ibu-ibu, bai tae' kula mampu la sa'bi simisa'-misa'. Tae', mintu'ki' kupessimananni. La untanda tasikki pa inde karampoanta sola nasang, tang dipokada lako Tuang Pastor tu mangka pimpinki' lan prosesi ibadah pemindahan jenazah. Karena inang susimo ia to ke nariaki' kapatonganan lako Puang Yesu, saba' ta'ra na asing te lako kita to Sarani. Sempat kukilalai pa, masero lipa lan tangnga'ku. Den kubasa cerita dari Alkitab di dalam Kejadian 50 ke atas, kalau saya tidak salah, tentang meninggalnya Yakub dan Yusuf. Dan dia berpesan kepada anak-anaknya, kumua la miba tu batang rabukku, ke umpamanya pa'demi angin ri pudukku inde te tana Mesir, la miba lako tondok kadadiangku. Ammi kaburu'na lako to misa' kaburu' mangka nalli nene'na, iamotu Abraham. Susi duka totemo te tu talakukan. Jadi ta'ra na asing te, apalagi kita Toraya memang lebih banyak identik dengan adat istiadat orang Yahudi. Dikaburu' duka lan lo'ko'. Pada umumnya kita duka lan lo'ko' dinin kaburu'ki, patame. Berarti sangat relevan sekali dengan firman bahwa kita orang mati setelah mati, setelah jasad berpisah dengan roh jiwa kita, berarti ada kehidupan yang selanjutnya dan kita sangat imani itu. Kupatongan mo totemo to, Tuang Pastor, saba' ia tonna badingan pa ta'li kupatongan ni. Jadi kupatongan mo totemo ko inang den pole tu suruga. Iya, jadi kurre sumanga' Tuang Pastor, mangkamo mianta' te prosesi ibadah, na te siulu'ki anna dipalele marampa' rekke tongkonan inan lamunan lolona. Kurre sumanga' duka lako mintu' kita sola nasang tu rampo molimbo. Sisolangkanni belanna bisamo dibayangkan kira-kira, ke la kami manna rikka rapu tallang na inde siulu'ki, mbe'ki, nene'ki, nalendu' ia la makarorrongna. Ungkorbankan mokomi attummi, den duka komi kira-kira tu sementara bertugas, baik di bidang pemerintah, di bidang swasta. Pamipalosong mo te a'gan tu kitengai totemo te, belanna rampo komi pada-pada ussisolangkanni. La male mpalumpunni marampa', ba'tu lan umpalelei inde tomatuangki, nene'ki, sia siulu'ki. Susi duka to, kurre sumanga' lako mintu' tetangga sekitar wilayah tempat ini, terganggu mokomi. Perjalananmi la male komi tama banuammi, terganggu mokomi belanna a'gan iamo totemo tena, apalagi te kayaknya mbai misa' ri lalan. Mengkatabe'kanni tu ara'kanni lako mintu' kamu penduduk yang ada di sekitar tempat ini, karena tentang prosesi yang sementara dilaksanakan sehingga membuat perjalanan kalian terganggu masuk di dalam kediaman rumah masing-masing. Dan kami hanya berharap semuanya itu tentang budi baik daripada kita. Tentang bantuan daripada kita, kami hanya berdoa kiranya Tuhan membalaskan kepada kita masing-masing. Karena kita sebagai orang yang beriman, maka memang seyogianya marilah kita untuk saling mendoakan. Dan susi duka to, kurre sumanga' buda te mai to baine, ibu-ibu jio lu dapo' tu umpassakkarangki' sia bapak-bapak umpassakkarangki' tu la dipasta'panna batang kaleta dako', kurre sumanga' lako mintu' kita sola nasang. Susi pale dako' to ke umpamanya la dipalele, la diangka'mi te to mate lan mai banuanna dibalangan oto. Mungkin dalam perjalanan dako', kikua kurre sumanga' duka lako kita mintu' sola nasang tu ussisolangkanni tu la male mangantar. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Na den upa' mangandoki' supaya dandi entati todo lentek ti esso kambutu' lako lalan, anta rampo mana'pa, anta rampo manaman. Dadi lako kita sola nasang, kikua kurre sumanga' tu mintu' karampoammi. Lako mintu' kamu tu to rampo umpotete kasotimamben, bai den komi tu besenna te, besenki tu rampo totemo te, saba' merrampian nasang mabati'na te to mate. Kurre sumanga' tu mintu' karampoammi, tae' mo kuissan la umpokada simisa', imba siamo minii bu'tu. Kurre sumanga' lako mintu' kamu keluarga sola nasang. Mai pada mo to, denni mani kadangku tibembenga' bisara tilengko pamisakan la kukua lako kita, ia bangmo tu melona mipokinallo ne tu kadakena mipatorroi ne to. Pada mo to, kurre sumanga' sangadinna te batang rarukku. Kusorong te maksud. Yo, kurre sumanga' lako siambe'ku yang mitondon tu nangkan no kele keluarga. Na dolo la mentangka kita mes waktu istirahat, diben kesempatan lako ambe' te to ma'parenta inde tondok na parampo sangbuku dua buku kada ke den tu la na parampo. Ya. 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 Ya, terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Mohon maaf sebelumnya karena kami agak terlambat, ada tugas ganda lagi di Tambak Malik terkait penanganan bencana banjir, sehingga kami bekerja sama di sana untuk mengadakan pembungkusan pangan. Ya. Terima kasih kepada Bapak Bendahara yang telah memberikan kesempatan kepada kami selaku pemerintah setempat. Perlu kami infokan bahwa saya di tempat ini sebagai pelaksana lurah Pantan, pelaksana lurah sementara. Jabatan saya sebenarnya adalah Sekcam Makale, tetapi saya ditugaskan untuk menjabat sebagai pelaksana lurah Pantan. Selamat siang bagi kita semua, salam sejahtera untuk kita semua. Yang terhormat Bapak Pastor bersama dengan pengantar umat dan pengurus dari Gereja Katolik, khususnya Rukun Pantan. Yang saya hormati Bapak Ibu Pendeta bersama dengan majelis dari mana pun asalnya, baik dari Kelurahan Pantan, bahkan mungkin ada dari Sion dan sekitarnya. Yang saya hormati Bapak Ibu Kepala OPD yang boleh hadir pada saat ini. Yang saya hormati, yang ditokohkan, tokoh masyarakat atau tokoh adat, baik dari Toraja Utara, bahkan yang ada di Tanah Toraja yang boleh bersama kita pada saat ini. Yang kami hormati pula Bapak Anggota Dewan yang terpilih ataukah yang sementara dalam proses, yang jika Tuhan berkenan, Bapak Ibu akan menduduki dan merupakan perwakilan rakyat khususnya di Tanah Toraja. Bahkan mungkin ada dari Toraja Utara. Bahkan Bapak Ibu peserta ibadah yang tidak sempat saya sebut satu persatu menurut tugas dan fungsi masing-masing di mana pun kita ditempatkan. Izinkan saya selaku pemerintah setempat menyampaikan beberapa hal terkait hal-hal yang kita hadapi ke depan, bahkan kita sedang alami. Yang pertama itu bahwa akhir-akhir ini kita berada dalam musim penghujan, sehingga diharapkan kepada kita semua untuk senantiasa peduli kepada lingkungan kita, di mana pun kita berada, terutama lingkungan sekitar sini, lingkungan Bebo dan Pangliben, itu sudah sangat rawan. Dan kemarin, 3 hari yang lalu, kami turun lapangan, beberapa titik di Kelurahan Pantan yang kena langsung banjir dan berdampak kepada beberapa rumah kos yang ada, terutama di sekitar Jalan Tandung. Itu sangat memprihatinkan juga di sana, dekat Dokter Eben. Kemudian di sekitar Starda Jembatan ada beberapa rumah yang terendam banjir, dan itu kami sudah akomodir melalui data. Dengan melihat kejadian seperti ini, maka kembali mungkin sebagian kecil kepada kita terkait dalam kepedulian lingkungan, terutama Bapak Ibu yang sedang dan akan membangun, tolong jangan kita terlalu serakah, terutama bantaran sungai. Jangan kita mempersempit sungai, semakin mempersempit sungai. Karena ini juga terkait dengan perizinan dan tata ruang, mungkin kurang penegasan ke bawah, sehingga terjadi demikian. Karena sungai-sungai sekitar Surame, sekitar Sungai Starda ini sudah semakin mengecil. Itu disebabkan banyak faktor. Yang pertama, karena ada sampah, yang pertama itu karena bangunan yang sudah mengarah ke sungai. Membangun masuk sungai sehingga mempersempit sungai itu sendiri. Sehingga dampaknya itu kembali ke manusia, karena ulah manusia. Sehingga kami dari pemerintah sangat mengharapkan, mari kita tetap mempedulikan lingkungan, terutama sampah juga. Jangan kita membuang sampah dengan sembarangan, mari kita kumpul di tempat-tempat yang tersedia sehingga mobil kontainer itu akan lewat mengambilnya. Itu yang perlu kami tekankan di sini. Kita tetap waspada di dalam menghadapi musim hujan, sehingga hal-hal yang tidak kita inginkan itu tidak terjadi. Karena bencana ini kita tidak sangka datangnya secara tiba-tiba. Mungkin kelihatannya hanya hujan kecil, tetapi dampaknya sangat besar. Karena ada hujan di Mengkendek, ada hujan dari Tanah Toraja, terutama luapan Sungai Sa'dan itu bisa mengakibatkan kita banjir di Kota Makale. Itu yang pertama. Kita tetap waspada. Kemudian yang kedua, dari dampak banjir yang kita telah alami bersama, dampak hujan yang berkepanjangan, pasti ada penyakit. Ada penyakit yang ditimbulkan, yaitu DBD. Selama saya berada di Pantan kurang lebih sudah hampir 1 tahun mungkin, kurang 5 bulan saya setahun di Pantan sebagai pelaksana tugas. Yang menjadi tertinggi data dari Dinas Kesehatan untuk penyakit DBD itu adalah Pantan. Itu disebabkan oleh karena faktor ketidakpeduliannya masyarakat terhadap kebersihan lingkungan. Sehingga kami berharap, pemerintah berharap kerja sama dari kita semua di Di dalam bagaimana kita terus-menerus memperhatikan kebersihan di mana pun kita berada. Satu kata saja, kita tetap peduli, siapa pun itu. Kemudian yang ketiga, kami singkat-singkat saja karena waktu. Yang ketiga itu adalah, sorry. Tadi kebersihan, yang ketiga adalah penyakit DBD. Yang ketiga, ya, maaf, karena terlalu banyak memori, full memori. Terkait rumah kos. Disampaikan kepada Bapak Ibu yang punya rumah kos. Jangan hanya uangnya yang kita mau, tetapi bagaimana kita bertanggung jawab terhadap rumah kos kita masing-masing. Saya sudah keliling ini Pantan, rumah kos itu betul-betul sudah tidak layak. Sudah banyak rumah kos yang memang dibiarkan oleh si tuan dan nyonya rumah kos itu sendiri. Tidak disiapkan tempat sampahnya, WC-nya sudah tidak layak, MCK-nya. Bahkan dibiarkan, pembiaran, tidak ada pengawasan terhadap rumah kos. Sehingga banyak kasus-kasus yang terjadi di Kelurahan Pantan. Itu disebabkan karena kurangnya perhatian kita dan pengawasan terhadap rumah kos kita sendiri. Jadi kami berharap sebagai pemerintah setempat agar betul-betul memperhatikan rumah kos yang kita bangun. Ada kemarin yang kena banjir di sana, di Jalan Tandung. Tinggal setengah di atas sudah melayang. Sampai saya sangat prihatin melihat anak kos yang ada di dalam rumah tersebut. Tuan kosnya ada di samping, tetapi tidak ada kepedulian terhadap rumah kos yang telah dibangun. Mungkin hanya peduli kepada kapan lagi tanggal pembayaran. Hanya uangnya yang kita pikirkan. Padahal anak-anak kita yang datang dari kampung, kasihan, yang kos di dalam rumah kita itu merupakan generasi penerus kita semua. Jadi mari kita menganggap anak-anak kita yang ada di rumah kos, mari kita tetap memperhatikan mereka, membantu orang tua mereka dari kampung. Sehingga apa yang kita harapkan bersama itu yang terjadi. Dan mari kita, saya ulangi, saya stressing kata peduli. Sebagai masyarakat Pantan, sebagai masyarakat yang beriman, mari kita senantiasa mempedulikan lingkungan, mempedulikan sesama kita yang berada di sekitar kita. Mungkin itu saja, kurang lebihnya dari saya mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Yo, iamoto tu kameloan tu nangka napokadangki torro to ma'parenta tu la tapomelo sola nasang. Kurre sumanga' lako kita tu la pogaukanni tu kameloan iato. Tamenteka tama pendoran sara ma'penapa, iamotu istirahat. Ya, laki sorong lako keluarga tu kegiatan iate. Ya. Sudah siap, no? No, sembahyang, Bang, betul? Ya, sembahyang, siap, siap. Nah, banjir. Bisa kamu sembako, tak? Kan sembako. Hah? Sembako pribadi, te. Oh, pribadi. Iya. Pak Pendeta? Uran, Om. Uran le. Mipauran la. Uran la sakale mibalang mai mate. Nah, mira. Naulakan lamai la. Iya, iya. Itu ka uran lo mitampu de rambu itu. La misalli, la mina male lamai na. Nah, mira. Tidak anu lupa. Aduh, ini pemindahan jenazah ini. Semoga pas kita berangkat nanti tidak hujan. Jadi nola biasa kita apa namanya, nola putar kolam. Putar kolam, so, besok umumkan dulu. Tae' na bisa la di Pampangan tu lalan ke mbaki itu mate. Benni itu arah lawan jalan kita juga. Iya, jadi kita ke kolam Makale dulu. Kita masuk kota dulu baru ke Toraja Utara. Itu di Tongkonan Palisu Padang. Kita nongkon. Tabe' lako kita mintu' sola nasang. Misitandai sola nasang tu rute tu lalan la tolai, la lusokki si Makale dolo sule, sau'. Tapi puta lao kolam. Ta sule lao mai, ta tarru' mo rekke to, ta tarru' langngan Palisu Padang. Palisu Padang. Na iatu la dolo tu kendaraan, iamo tu motoro dolo. Motor. Ya, Rodes. Baru motor. Namane iatu oto Bapatu. Tongan mo para to? Ya, namane iatu Mba Erong. Namane iatu Mba Papa. Ta undi tu keluarga jo mai boko', namane tedong jo boko'. Yo, misitandai sola nasang to. Na iatu lalan la misa ri jalur tu la tawai. Tapi ini tu mati lalan mati mai keluarga tu. Wah, ini peti jenazahnya atau erong, saringan erong, saringan yang bentuknya seperti erong. Luar biasa ini. Entah berapa puluh juta ini biayanya dibikin begini. Sama patungnya. Woi. 2 meter lebih na lambi'. 2 meter. Masih anak bertelon na, lumpur. Lumpur lan, ya. Jadi, tak mau tahu bisa makan, ya. Iya. Oh, ini kita bombongan. Oke. Dereki, dereki. Oke, tolong kuat dulu. Makan kado, makan. Jadi anu te, Bang, tak na bisa tuh. Pokoknya ta. Halo, bosku. Oke. Pasti deh. Ayo, jalan tuh. Di bolos ini kayak jalan di bawah tuh sama. Iya, ya, goyang tuh kita terus tuh. Jalan itu, tayar kayak berhenti dah. Paling dia mami, anu, Andi, sampai tengah yang. Palembang nih. Sini, Pak, Palembang nih. Yang kedua yang tadi belum datang. Oh, kedua. Oke. Yang ketiga ya? Ketiga. Kedua laki-laki. Dari nenek apa? Nenek Stin tadi. Iya. Bapak Stin tadi. Dari Bapak Tin. Iya. Berapakah saudara anaknya, Nenek Tin? Empat. Empat. Empat bersaudara. Ini yang ketiga, suaminya. Posisi saya sudah aman. Saya optimis bahwa apabila Apakah, oh, saya dikalahkan. Apa ini? Apa Columbus mau? Hah? Columbus. Salah, kalau Columbus mau komputer. Kalau Columbus iya. Kalau Columbus mau kameramu. Ompit, ompit juga santai. Ompit. Tapi anu mo isinna gara-gara ini murah. Oke, kita tutup ini dulu deh. Nanti kita makan dulu, bagaimana? Atau kita sambil makan, kita sambil live ini, bagaimana, Kak, keluarga? Kita gunakan tuh keluarga menonton lah ya. 700 ya, keluarga menonton. Nah. Iya. Keluarga menonton dari jauh ini. Ya, keluarga yang menonton kirim-kirim bintang dulu kah? Supaya Ompit tambah semangat nih, soalnya hujan ini, jadi kalau ada bintang ini bisa tidak hujan. Kalau tidak ada bintang, biasa hujan. Biasa hujan kalau tidak ada bintang. Sama kalau malam itu, kalau tidak ada bintang di langit itu, biasa hujan. Nah, kalau ada bintang dikirim bisa, karena apa ya, bisa tidak hujan. Ya. Kutole mekatabe lako kita sola nasang, belanna lan te allo totemo pakala tu keluarga mpasadiangki tu lan patunna batang kaleta. Kipalaku lako Bapak Pendeta Jemaat Sion untuk mengantar kita dalam doa makan. Dolo dio mai la tatarima tu passakkena Puang, tamassambayang. Lan te tarampak kamadusenan, sakkakan sia sadiakan la umpalengka'i te batang rabukna to matuangki, la mibengkan kabattaran, kamalapuran, kamatotoran sia kakinaan, anna lan tu iannato la kiposara' melo situru' lalan pa'poraiammi. Na totemo te sakka' dio tingayoki tu kande silasa pa'kamaseammi. Parokkoi kamatotoran, kikande napomatoto' batang kaleki. Susi dukato lako to kapu'duran, la mipassakke duka, la mirinding pala' duka, anna paranni tu pa'kamaseammi, naissangkomi sia natandaikomi, napudikomi sia napangke'komi. Iamoto Ambe' makaritutu lan suruga, tarimakan te mangando, pali'danni pa'perangimmi te palakungki, belanna massambayang te komi, umpotetena kaboro'mi Puang Yesu, Puang palabang kasalangki, kini tarimai te kande pa'passakkemi. Amin. Amin. Oke, mari kita makan. Yo, semangat. Pak Pendeta, Jemaat Jemaat Sion tu makan Natal dan Oke, mari kita makan. Dinufa na toto Puang Matua palempanni komi kamasakkeran. 3256. Tidak, kan keperluan. Keperluan memang. Di mana kita bisa dapat donasi? Tanya Bapak, belikan. Iyo. Silakan, silakan. Silakan, silakan, ya. Ini ada, weh, enaknya ini, guys, ada daging kerbau ini. daging cowok apa, konro? Longo' ini. Hah? Longo'. Longo'. Oh, kira konro ini. Iya. Oh, iya, ada. Bisa apa? Hitam petai. Petai, sola kaluku. Ada nuna, ya. Makanan khas Toraja itu. Ya. Ada ikan, weh, ada bos Pak Andro, weh. Oke, nanti Pak Andro. Oke, bos Pak Andro. Silakan makan. Kompi juga mau makan ini, Pak. Nanti. Karena ini belum tengah hari ini, karena tidak ada matahari muncul. Tapi kita sudah lapar. Nah, keluarga, apa, Ma'badong dari Tadongkon. Oke, Om Pit kayaknya mau makan dulu, nanti kita kehabisan ini kalau Om Pit tidak makan ini. Oke, ya. Marasa, marasa tu tampa tae'. Marasa tampa tae', mammi' dikande. Dipasisola lada patakko. Baik, kalau sudah lapar begini. Enaknya. Om Pit juga mau makan deh. Nanti kita kena cerita ini. Iya, mari. Oke, makan ko, Patrick. Oke, baik. Patrick. Makan banyak, Pet. Nah, Om Pit juga mau. Berapa isi itu, Dok? Tabe', Dokku. Iya, terima kasih, mantap. Weh. Kita Patrick, kasih petai sedikit, tolong. Iya, kasih tambah tai. Sedikit atau banyak? Oke, ya cukup. Ya, mantap. Ini. Ah, jangan itu, anu. Oh, iya. Dong, aduh, anu, bikin naik tensi nanti. Naik tensi itu kalau makan duku tedong, kita makan ikan saja sama lunak. Oh ya, lunak habis. Kita kepala saja ini. Tapung pite. Kita makan kepala. Betul. Kacang. Pak Suwandi. Boleh makan lerteng. Kenapa dapat tempat? Makan dulu. Makan dulu. Pegang tadi. Oh, pegang. Oh, kau pegang kah? Hah? Kasih off bang dulu, nanti bila lanjut. Dulu, iya. Oke, guys, kita off dulu, le. Maaf. Maaf, teman-teman, ini kita off dulu. Karena Om Pit mau makan dulu ini. Sayang ini kalau tidak makan ini makanan. Jadi Om Pit mau makan dulu, nanti lagi kita sambung. Jadi mohon maaf ini ya, kawan-kawan, keluarga yang masih standby, jangan ke mana-mana ya, selalu stay tune di sini. Ya, oke, kita jeda dulu ya. Kita semangat.